Cumming ar gig cryf yn gwiron cyn adlamu o flaen y golwr sy'n gwneud yn dda i nadu hwnna slifio heibio. Rushton yn adennill y meddiant, lledu'r chwarae yn sgwar. A wedyn Olsion ar cyfle, mae'n torri mewn, mae'n ei droi de, Olsion! Wedi rhoi Bae Colwyn ar y blaen. Olsion, draed cyflym yn y cwrt Cosby, ddyn ôl ar ei droi de. A rhoi dim gobaith i Ryan Williams yn gôl yr ymwelwyr. Jones bas ymlaen tuag at Nick Christian sydd am bwysau gan Beardmo. Y heibio i Beardmo yn ffodus braidd. Y groesiad gan Dacpan, a mae ddwy ddim i Bae Colwyn. Braidd yn ffodus o Rushton yn y gornel. A mae Udo Acpan wedi dyblu mantais y tîm cartra. Dros y gyfla cyn yr egwyl i Bae Colwyn. Jamie Cumming ochr bell ar cae, yna drin disgwyl am y groesiad yn y cwrt Cosby. Un wneud i Acpan, mae'n taro trawst. Nas o hwnna di selio. Siawns gen i lle Bae Colwyn yn y drydydd rownd. Rushton. Jones a Cerio le. O'i flaen, mae o tu mewn ar bas. Uchafbwyntiau, Dan Jones, llynedd draws gan Acpan. Mae'n disgyn i Sam Turner. Arbediad da, unwaith eto gan Williams y golwr. Williams wedi cadw dim yn y gêm pnawn ma. Matthew Thomas ymleir, wedyn mae Kai Owen yn adennill y meddiant o'i flaen. Mae'n opsiynau. Acpan o'i flaen, Olsion i'r chwith. Ar y postyn pella, mae Nick Christian yn sgrechian amdani. Neb ar ei gyfil. Draed cyflym gan Olsion. A Acpan i selio'r fuddigoliaeth, ond unwaith eto arbediad o didog gan Ryan Williams ar yn y gêm. Ebos hyd yma, prynhawn ma. Acpan gwaith da gan y fo ar ymyl y cwrt Cosby. Yr ergyd yn curo'r golwr ar ei postyn agosa. Ail o'r prynhawn i'r ymysodwr trydydd o'r gêm i Bae Colwyn. 12 munud i mewn i'r ail hannar. A tîm cartra yn ymestyn i mantais yn bellach. Na siawns gen i'n selio'i lle yn rhydydd rownd Cwpan Cymru. Bamba digon o le. Nifras gamu ymlaen, y bas i Callum Parry. Parry ar ergyd, arbediad gan y golwr. Yr eilydd Joseph Smith. Ond i Llanrwst ddim yn rhaid y gêm ai fyny. Mae Bamba'r eilydd wedi bod yn ysbrydoliaeth iddyn nhw, ystod ymlaen, 5 munud yn ôl. Creamer, lledu'r chwarae i Olsion. Ydyn gyfol Machna Nicholson yn dimau mewn y cwrt Cosby. Dwi'n dacl yn dda, Olsion dal ar meddiant, y gyflaf yma i'r eilydd Sam Turner yn rhwydo'r bedwaredd, gol i Bae Colwyn. Olsion yn creu y cyfla, chydig dros 20 munud o'r ail hannar wedi chwarae. Mae'n gyffyrddus rwan i Bae Colwyn. Fi Gornel dod i mewn tuag at y Smotyn. Beniad gan Nicholson, Bale wedi disgyn i Robert, os y gyfla yma, oes ma yna, oedd e ar y llinell, gyfla i Davies, mae'n gefn y rhoed gan Callum Parry. Smona llwyr yn amddiffyn Bae Colwyn. Llygedyn o baith efalla i Llanrwst. A mae gen nhw rhyw 2 funud ar 20 i gael hynna yn ôl i mewn i'r gêm yma. Owen Ford, sy'n codi ben. Mae'n opsiynau. O'r bas yn ei fle'r Parry. Yn troi, Parry ar ergyd. Mae'n ail i Llanrwst. Ail i Parry. Mae'n yn ôl yn y gêm yma. Ac o fewn munud a hannar o sgorio'r gyntaf, mae Parry di rhwyd ei ail. Rushton mewn i Turner. Ceisio troi Thomas, dyn ni'n ôl i Dylan Olsion. Olsion, di gael un pnawn yma, i creu'n arall. Turner, groesiad chwip o groesiad gat y postyn pella. A mae mewn, oddi ar Lloyd Marsh-Hughes, neu fo sy'n ei hawlio hi. A rwan, na hwnna yn selio'r fuddigoliaeth i Bae Colwyn ymdrechion Llanrwst dod yn ôl i mewn i'r gêm. Olsion, derbyn i'n ôl yn y cwrt Cosby, dyn ni'n ôl tuag at Rushton. Rushton yn taro yn yr amser sy'n cael ei ganiatáu ar ddiwedd y 90 yma o'r colonis i Llanrwst. Chweched o'r gêm i Bae Colwyn.